500 atongpatiye enei khulomela gurinei M4 carbines aro AK-47 do firing gocchon de. Yani ban gorana loge loge India 3 sapta pore ekkan dangor operation launch gocche, Operation Sindoor nange. Ei terrorist group-un dega jai de last 25 bojoro bidire India-re bahut dangor dangor hamla guri jeyon doi. Janye ibot tumi sei pariba. Ei hamlagan suru oyede olode 22 April 2ta 50 minute dibucche madan. 500 atongpatiye enei khulomela gurinei M4 carbines aro AK-47 do firing gocchon de. Baisaran Valley, Mini Switzerland hon, Pahalgam, Jammu and Kashmirot. Ei terrorist-un bana Hindugunore target gurinei macchon nidi. Seyo bana morottunore bebe. 26 jon innocent civilian muri jeyondoi ei hamlaganot. 2008 Mumbai attack-ano pore sobse deadliest civilian attack oye Indian history. Emba dangor dorgore para ghotona oi ai India honodin juro guri no tebode siyan bege hobor peyon. Ei hamlagan ona pore India Pakistanore instantly hoyekkan jinijondi suspend aro ban guri dena suru gocche. 23 Aprilot Indus Water Treaty suspend guri di, je paniyan Indiattun Pakistanot bej jai oi, siyanore bondo guri dibar step loye. Pakistani ship ani import export, Pakistani airline iyeni ban guri dena loge loge Wagah border-ano bondo guri toye. Karon Pakistane olode ei terrorist-unore training de, funded gore aro protect-o gore. Se karone India olode iyeni ban guri di. Iyeni ban gorana loge loge India 3 sapta pore ekkan dangor operation launch gocche, Operation Sindoor nange. 7 tarik May majot 1ta 5ottun duri duri 1:30ta song gobin redot Indian Army, Navy aro Air Force-e milimulai operation gocche. India bej guri target gocche de olode terrorist-uno camp-ani. Ei operation-anot nuan camp dul tuli di. Seran camp olode Pakistanot, aro pachan camp olode Pakistan occupied Kashmirot, POK-t. Ei camp-ani olode dangor dangor terrorist-une salan, janye Jaish-e-Mohammed, Lashkar-e-Taiba aro Hizbul Mujahideen. Report-o onusare ei Operation Sindoor operation-anot 15bo BrahMos supersonic cruise missile, Scalp missile, Hammer bombs, kamikaze drone aro Rafale France made multi-role fighter aircraft use gurinei Pakistanore dul tuli don. Ei operation-anot bana terrorist-uno camp-ani sej noi. Sodottun bej terrorist mucchon, aro loge Jaish-e-Mohammedo chief Masood Azhar-o 10 sodosse muri jeyondoi Bahawalpur, Pakistano camp-anot. Pakistano political history ekka sei. Indiattun separate oyeyo Pakistano political history dega jai de always instability. 1947-ot jokke India Pakistan separate oye, settun durinei jedukkun Prime Minister elak gelak, bekkune hono full term puro guri nw paron. Pakistanan olode bana nang matro democratic country, ground levelot hono dega nw jai. Sidu olode military raj, military unore olode power don, military uneye rule goron. Military une olode jibere Prime Minister banebar san, ei sibereye tara banande. Aro jibere Prime Minister position-ottun pele dibar san, sibere tara hakke pele di paron. Sanye potton power age. Ei terrorist group-un dega jai de last 25 bojoro bidire India-re bahut dangor dangor hamla guri jeyondoi. Janye ibot tumi sei pariba 2001-ot Indian Parliament attack, 2008-ot Mumbai attack, 2016-ot Uri attack, 2019-ot Pulwama attack, aro ikke 2025 salot Pahalgam attack. Ei attack-anit olode sot sot manujottun bej agat oyon aro marayo pocchon. Terrorist group janye Lashkar-e-Taiba aro Jaish-e-Mohammed-e tara olode Pakistani military gundoi link age. Pakistani military gune olode ei terrorist-uno group-unore support goron, training don aro funded-o goron. Ei dibe terrorist group Jaish-e-Mohammed aro Lashkar-e-Taiba tara group-un olode 2001-ot United States government-e foreign terrorist organization gurinei declare-o guri di. Ei Operation Sindoor operation-an bej gurinei highlight oyede olode, ibot dega jiyede olode women empowerment-an. Nari shakti dega jai. Hono doubt nei, ei operation-ano picchendi bohut Indian Army, Navy, Air Force aro dangor dangor bureaucrat-o at elo. Planning-ottun duri duri execution aro successful oi song. But ibot dibe mile Colonel Sofiya Qureshi aro Wing Commander Vyomika Singh-ore media press-o mujungot ei ai clearly gurinei Operation Sindoor success oyede siyen briefing gocchondi. Aro Pakistane je dhoronor mije mije gurinei fake news spread gocche, ei siyeniyo tara counter gocchon. Tarayo dangor role play gocchon ei Operation Sindoor-anot. Ei Operation Sindoor-an bana ekkan military response noi. Iyen ekkan dangor retaliation attack atongobadi uno ugure. Goda songsarot ekkan clear message jiyede olode hi, judi India-re attack gorle India-yo olor guri no thai. Video bo informative pele like, comment, share aro channel hamakkai subscribe guri dibar hojoli debo, jene nuo video dalongo bego alotte tumi notification po para. Lastly, iben hombe juju aro bekkunore patturu turu.